verdadero jugo de limón y un poderoso agente antibacterial. Seguirá el crecimiento de bacterias en la esponja y desengrasa fácilmente. Ahora están todos libres de grasa e higiénicamente limpios. Nuevo Vicks antibacterial. Más higiene y protección para toda tu familia. Son un montón los jugadores del pueblo que día a día nos demuestran que con ganas podemos.